Sini saling deh jangan deh buka mendang nah saling gas nih jangan nih kopi saling deh ini saling kerja bayar nah jangan saling bayang bende halo guys deh gudung mah gudung bapak gini nggak benar nih ya jangan kasih lupa ini bapak itu warna ini dari ini bisa ada nih bade dungun, ini bade dungun. Yang bade nih mana ready benar lah, ini bikin nah, ada dele lah. Ini dia bilang sumber na, jadi banai lah bukan sahaja. May biting kam sungas na kanan gasa sebenarnya lana male bardia bilin sabe sini Birthday जाग्राया ज'ना दङ आरोना बिमा फिसा सानैबो दा जिरायथ'नानै दङ रेडि जाबाय आरोना सिम्पोल आरोना जोंना देलायनाया बारा देलायालै बुरि मानसि नालाय बेखौनो नायलांबाय थाबानो जाबाय आरोना बेलुन लागायानो आरोना इनिफ्राय सुगासिनो बेलुन थाखाय बेलुन लादों apanya birthday nih apanya birthday nih bilin ladang deh kita sopirnya na lwgwfwrनि दासो लानानै फैबाय केकखौ नामखौ नायबानो जाबाय मनजित आरोना मनजित बसुमतारी नैथिं दं आरोना माने बेनि स्प्रेफोरा बेनो आरोना केकआ माबायदि नुदों लोगोफोर खोन्थाहरदो आरोना जोंहा बार्थडे गोनाङा देलायखांबायानो आरोना भागिना साफा नुबाय आरोना दायो केक हासिगोन आरोना दा हाथ'वाखै केक हानायखौ दायो नायबाय थाबानो जाबाय आरोना माबायसा नुदों लोगोफोर साजायनायखौ कमेन्ट खालामनानै खोन्थाहरबानो जाबाय आरोना बिदि साजायनाय जाबाय आरोना अखा बोथोरखायनो बेखिनिखौल' खालामनाय जाबाय आरोना मोनफैथ'वाखै आरोना अखा बोथोरजों गाज्रि जानानै नै बेखिनिया दंथ'यो बार्थडे गोनांनि बिमाया नै बुगाजों माथो नायदोसो गाहायावलाय नालाय माबायसा नुदों गाइस मेथाइ संग्राफोरा लास्ट नाइट नामा लास्ट नाइटरा लास्ट बेलाय मोजां नुदों संगासिनो आरोना जा भागिनिया इथिं नाहरबा भागिन नाहरनाय दस पुरा जानानै एग्र' हाबसिगोन एबार My dear Monozit Boro. Aris birthday खालामबायलै गैला दिनै
Ang susi sampai dukun, ang sebarnya sampai kan? Ang sebarnya kan ini. Pagi ni baru. Di mana sebar di kamu sebar? Karban karang piensa na? Pagi ni susah mana kemen? Jengna gaikir dah kerja, rang kerja gaikir dah karang kerja deh. Nih, sira gaikir dah gula dan nah, jangan lu gitu baca film lagi, nah lagi sedih nih jauh nih, gula ya. Ser jangan lu gitu online organ nang, kubur banca baik, online organ le dan ya. Jangan nih gaikir dah karang kerja, kirilan pemangkai nan labu dengan kau. Goथाव जायोलै नि राननायाखायनो लाना फैदो नै बिथिं जागासिनो आरोना आलासि गोजा बे तामुलपुरनि जों बेखौ दा जागोन दे लोगोफोर नायबानो जाबाय नैबे जाहानि फिसाला गिदिर नैबे तामुलपुरनिफ्राय फैनाय आलासि दासो उन्दुनानै माने सिखारबाय आरोना दासो केक जाबायो माबायदि जायो नायनाय आयौ आयौ रिबा बाबा सोंसै दन फैनाव Ayo di babaan sih tuh, di zaik. Aina dengna sudah tengah dia orang orgasnya nabi ya. Ayo sama sekolah sekolah betul be. Karena lagi pernah, bini pe anu na zaman zabe deh. Ang ne horasi na deh lagi pernah. Za bini pe. Dini kan zagarah rau kana ni usaha nambah na. Udah nih cuman Mama ada, mama ada, nana, mama ada, papor, bulan bidor, segenar pacan, Lasi lagi ada, lasi ya, ya kon lagi, yang berlasi tu, lasi nasa, siapa birthday party ada na, medisa sebai. Ni salah ke sedih zani. Enggak Tangsigan tangtarbai baru boga matinya alasi menar na gezan babu faibai uka di babu posto mender na tu babu faide tangsi nudase naibe birthday malik ni bifa biya birthday genang ni hai noise nai tingan na sos tambo nanggen bidi belasa bah hasil naik nih bah biar nasi apa nih hati nalai hati saya ini nur sebar nah serang nah apa benar nah betul nih hadannya mansura bidi diri kan angin saya deh dikaina hadan apa saja kita job panen nih siapa saja lagi per naidw ini jadi kosto ham nih ada belek ham babu Beखायनो जबयाव ग्रोब जब जानो फैदो टाटा बाय बाय थांबाय केरेलानि मांगायनाया जोंहा बिराद गाइखेर दाखा बिराद गोथाव मिलायो आरो ना इयो बिथां बर'आ नै सोरनोबा गाइखेर दाखा मिलायनो नांगौबा बेखौ लिंहरबानो जाबाय दे Nơi cả bài vui lắm. Dinisw dah ngomong. Apa?
Hello guys, 누가 surba? Siapa yang tuh? Oh, apa boiler saya? Apnya? Guys, आंनि दिनैनि भिडिअ'आ बेखिनियावनोमोन नोंथांमोना कमेन्ट खालामनानै खोन्थाहरदो माबोरै मोनखो आंनि दिनैनि बे भिडिअ'खौ बिदिबा आङो दिनै बेखिनियावनो दोनथ'नाय जासिगोन नेक्स्ट भिडिअ'आव लोगो मोनफिनसिगोन आरोना लोगोफोर बिदिबा दोनथ'बाय बाय बाय